Malawi Today. Richard Chimwendo, I'm telling you, my brother, don't bring one party state in this country. It will not happen. Zikuoneka ngati kuti tsopano milandu yambiri yamba kufukulidwa. Izi zachitika pamene ma videos komanso maumboni ayamba kuperekedwa. Kodi mukudziwa kuti akuluakulu a chipani cha MCP akumangidwa koma milandu yambiri si kumapezeka? Ena ayamba kufukula ma videos ngati awa. Tafotokozani chimene chachitika ndi chani? Ifeyo a DPP tinakoza ndibiti wa magalimoto umene tikuwutcha kuti Blue Convoy. Tinagwirizana kuti tiyamba lero kummawa, tiyambira pa Mbowe filling station, pa Mbowe ground. Ndondomeko zonse zotsata malamulo a dziko lino tinapita ku City Assembly, tinalemba kalata, tinadziwisanso achitetezo a dziko lino a polisi kuti lero tikhala ndi ndibiti kwathu a DPP kucheza ndi masapota athu si zachiwembu. Komano tidasonkhana unyinji wa masapota a DPP atasonkhana pa Mbowe, kunabwera zigawenga za Malawi Congress Party. Therefore tinene President Lazarus Chakwera should take my word. You will not bring dictatorship in this country. You will not bring anarchy in this country. You will not bring one party state in this country. Malawians voted for multi-party democracy in 1994. We are ready. We are ready. We are ready. We are ready to defend. We are ready to defend our country. We are ready to die. We are ready to die for our country. Lazarus Chakwera, Richard Chimwendo Banda, kill us, but our children, our grandchildren, they will come and defend this country. Simuberesa one party state in Malawi. But we are ready. We are ready to defend Malawi. We are packing the in full force. Situkonjera and to one party state in Malawi. Orandi kwa ila kalimoto Chakwera ziwe sindi kusia. I'm going to buy another car and I'll defend. Zani kwendeka kwa mbili. Au zile kumena hapo. Kalimoto. Sindi kulola Samba sikwanje. Koma pano batirika chikola wosa chama shewera. Antu akapidwa, antu atemedwa, magalimoto apainyidwa. Mutu muona mena ali magalimoto. Sikana na muzina ali. Koma ndakita kubwera pagalimoto kwa mfisani. Maone, atafala mask. Cholinga chao ndijali. Cholinga chao ndijali. Ifasina hapa mtu. Ndikulubira kuti mwayikumbukira nkhani imene, nkhani ya Pambowe imene idayaka moto kwambiri. Ndipo kunali ma press briefing anthawi imeneyo pamene Malawi Congress Party ankakana zankuzana ndi nkhani imeneyi. Mneneri wa chipani mnthawi imeneyo a Ezekiel Chingoma adakana kunena kuti chipani cha MCP sindicho chimene chinapanga upo umenewo, koma anthu amenewa samawadziwa, ndipo adapempha polisi kunena kuti afufuze za nkhaniyo komanso ndi kugwira anthu amenewa nkuwabweresa ku chilungamo. Nde chipani cha MCP chinakana ndithu kwa mtuwa galu kuti sichinapange upo umenewo, komanso ndi zolakwika kwambiri kumanena kuti boma ndi limene kapena kuti chipani cha MCP chimene chinkalamula nthawi imene ndi chimene chapanga chiwembu ngati chimenecho. Ndithu menemo ndi mmene zinakhalira, koma ndithu nkhani imene idachitika komanso anthu anakhapidwa kwambiri zinalizo mpesa chisoni. Inali situation yovuta kwambiri, moti anthu anavulala kuopsa ndipo kodesaso nkhawa kwambiri. Nde ena ndi amene mwaomva mu videomu amagalimoto awo anaphwanyidwa komanso anthu ena anamenyadwa ndi kuvulala. Nde milandu ngati imeneyi komanso nkhani ngati zimenezi anthu amba kuzifukula kuti iyayi izisoto zidachitika chikotero ife sitikusiyani koma tikubweresani ndipo mukayankhe milandu imeneyi. Koma zinthu ngati zimenezi zikufunika kuti pazikhaladi maumboni ogwirika kuti zikamachitika anthu akamatengedwa nkukalowa asamatulukenso kunenedwa kuti palibe mlandu wina uliwonse. Nde chifukwa zimayipisa mbiri
ya boma kuti anthu akungomanga popanda milandu. Kotero ngati anthu akufuna kuti azimangisana pazikhala umboni ogwirika bwino komanso apolisi azitha kufufuza bwinobwino. Nde mmenemo ndi mmene zinthu zimayenera kukhalira. Nde timangokuonesani kuti anthutu ayamba kufukula milandu yakalekale komanso anthu ena ayamba kuulula kuti izi zidachitika. Nde ino ndi Malawi lero. Kwa amene mukutipeza kumene, subscribe to the channel, like, share, osayiwala kupanga turn on notification bell kuti zambiri zisamakuponyeni. We are back in Lilongwe in full force. Situkonjera anthu ofuna kubweresa what party state in Malawi. Olandi kwanyira gamoto sindikusiya. Olandi kwanyira galimoto chakwera ziwe sindikusiya. Ambani kwa anataka ame au defend. Zani kwendeka kwambiri. Au zile kumena aliko. Galimoto. Sindikulola ikana nao. Sema sikwanje. Ikana nao. Koma pano bakirika chikola wosa chama sewera. Antu akapidwa, antu atemedwa, magalimoto apainyidwa. Mutu muona mena ali magalimoto. Koma ndakita kubera magalimoto kwa mfitani. Maone, atafala mask. Cholinga chao ndi jali. Cholinga chao ndi jali. Ifasina hapa mtu